zonjo kauzamba abantu ijumkinishia kakazi mjibiani ata ijumkinishia bamvu ya hanyu Tony Block kakamni dungu tena shaka basabu kabasabu zonjo kauzamba abantu ngizo na nyungo Azjo mtu kiani bambu ya hanyu sidwana da mwansepi sha yo de realite. So fikiri zonjo kamba bano, fikiri kiwankili kiubinadamu kiudini uone ukana mida ujelezo nae hauti wewa hauti rongo wanae haumina ile wanae kama sabu muhimu kanga kuti tayara ukana uishie realite ze kweli tabutangale video ino mkana baraka alafu rahare janjia armaye suje arumie roho njema yaho yokufanya upartaje video na ino ngiyo muhimu ndo kabisa mkana baraka. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Suala nanzo ni muzisenyi watukufu ikao mjeli wa ikao nga mnaangalia wakati ikao nzimandasi ya joniki waziwizili hau ye mwanahe haniki waziwizili hau ye mwananya hau ye mwanamahe hau mruwa khere nae haniki waraziwizili yamba ukana eziwizili zila ekazi hisa kabati shimpulo barini ngujo hufa kabati hunu na hunu swir 100% ngujo hufa ijaye mrola harumia shiwina majana matano wabakisha majana matano halafu ya mrola hendeha prepare magato na miziki na haiba na furaha na raha haparo wanwanzi pia namje rifeti namje bangani ifo namje rizine bamjo kahufa sati rumia zishwina majana matano wabakisha majana matano yabona mje risakarihe bangani ifunga nifu yemrula ujumwa na mrindi we warumankili hao ujumwa na ukana ladaba sijao lachui aye yengo ufo ubakishena na majana matano kutoka nsi wafikiri mwisho haho namna wabidi urumieze majana matano hizo hau wafikiri namna warumieze shiwina majana matano zila shangu rengoze majana matano zabaki upare wanru miziki na haiba na fijo na jauna zigelegele na mche bangani fungani bakishena majana matano zizo isi kamja ufa haina mrato jumwana kana ladaba sijao mrajo mteshe kao lamjinga yega mwazo ni mwasilishe ndaba unu mfano nanzo ni huwasilishe mtukufu nangalia unishi yao kana sonzi pia ngarjo kana haina mru haniki wa umuri harumu hayati unu haina mru haniki wa umuri harumu hayati unu ye mwanaho haniki wa umuri harumu hayati unu ewa hangu haniki wa umuri harumu hayati unu huniki wa umuri tiniki wa umuri nyafulani ni kwa umuri rama ukana umuri wa hisa haina mrugu joka ulaule mbinguni kabati hata shaka kabati hau ngabumrulo na garanti kana ngujo kaufa ngabumrulo na shaka ukana kana kaufa wallahi kabati sha umuri nguwa ghaibuni nduka tujua elera shanga weswiri ukana ngojo hufa ikati la umaudu unikiwa umume unikiwa maha mengo miranda ramo hati unu unikiwa mengo mfukare mengo minane mengo shenda 20 wa muhimu unikiwa maha ujeuye nsharumo hayati unu yaye maha hiyo ngako ajali wende waenshi ho kaburini harumo furana ra yaye maha yao ngako ajali wende waenshi ho kaburini harumo jahannam maha 20 uyenshi harumo hayati unu ngako sibabu wende wanje peponi maha 20 uyenshi harumo hayati unu ngako sibabu wende waenshi harumo mdo jahannam maha 20 uniko harumo hayati unu ngako sibabu utwa ye dunia ni akhira kabata tamrulo na shaka bal wanruwa na bizari ya mrikao hawasili mahajana
yemrika wasuli mahajana wandu mashallah mashallah andona ka bismillah mashallah majana maili tuamini kanga bomru ya njaparizishia mru ya mrimju au mru ifami ya wasuli majana maili sha mengo mirandaro mengo mfukara mengo minane mengo shenda mahajana mrungo la waru muhayatona. Halafu unumfano wa ukana mwanzo ni huwasilisha ukana ngono mandamu anniversary ya heija ende hulu magato ende atanganya wanrazade na nraume namje ba jevu anniversaire mahajana domonsi mahamengomerenda domonsi mahamajana maili domonsi ya habibi wala ngufo balabo anniversary ya haja umurisa ubunguza Mwenyezi Mungu hamnika mahamengomirana ndaru abahairu wabakisha mengo mitano yekaanzishi wa maha 20 wabakisha maha 19 alafu ngufo badala ya ukana ya kensi ajifainye bila ya hema haila ya vira au kana umuri wahuza ubunguza ngufanywa anniversary na haiba ende para wanru magato hatanganya wanru na wawazali na wanaume ngamfo wa umuri ubunguza wallahi utite heba yodi hakika umuri kwa tubunguza yemaha yasaya njeze ngawe na mahamengo miranda balaka jabunguza alafu ngo pozigelegele magato namje yemwanaho umuri usauja yemwanaho anniversary ija ngotanganywe mabani hahe no wandu chef anniversary mahajana domonsi boma onango ufo umuri waho sangu ubunguzao alafu kamndungu mbunga jangali hakika mbajo batibode yebano mzaza hangu ngujiviwa bonifao badi banga umfo muri ngo bunguzao banu mzaza hangu hasalime wana mengu wanzonife yebano mbaba hangu halime wana mibano zangu wanzonife yebano mbaba hasalime one mwana nguparo wandu wajapa zigelegele namjebe mwana ngufwe awe mwana katufa wallahi mwana ngufo umuri ngo bunguza baada la ukana mria kensi yajifainye bila mbaba mwanangu asati mizima hamili mirandaro yebano mbano ngo namfainya yo ya akhira ya hindri yebano timfanya hindri yeti msomisa hindri de mwana wangu ino amana Mwenyezi Mungu anika jokoni hasibu timfanya hindri ye mwana wangu asawa sulima 10 na mirandaro 10 na mfukara yeu dhamana Mwenyezi Mungu anambia ni mbili sasa timfanyilia para mabani haye mje mfurahi mwana hifadhi juzama mashaallah mwana urugizame mashaallah kama tata ile umte courage ya jenda liko liende chione yajokaje mabani haye shauka na uanze programu ya ukana haina maha wa umuri wa hema na hujo ubunguza mwendo wapembo wafanye magato upare wanru wajawado mwambia ukana ka ngofo wajawado furahi mwanangu ufo haina wakati mwa anniversary hao ijokuja ngola wa ulemenguni ngojuondoka na wemva yanai ngojuondoka na ngawe kule na Mwenyezi Mungu ye mauti sange kurudiao alafu ngopo zigelegele joyeux anniversaire mahajana domonti go ufo wallahi umuru wa hongo bunguzao uksim billah na ngozi jondra nami kutu jifanya bila shango tanganyo wandu wanaume na onrazade ngoparo wandu mjemre mezigelegele ngani fo ngamla ulimenguni wa umuri wa hangu sa ubunguza Mwenyezi Mungu hananzisha mahengo mirandaro abaino babakisha mengo mitano na sheda ya fikiri ujifanye bila yema haila ya biraila kufanya hindri ho kaburini huteleza hindri ye akhira yao huteleza hindri le kaburini le kaltuli na mrikati ndawe le kaburini la mwanzo itada na meble na gari na dara na congelateur na firigo na vandela izozo peka tuli na mrikati ndawe ya huteleza hindri ho hata uporo wanu je ufurahi uremezi gelegele Bamba dohambe kana mahajana domwati merci thank you shumaja harungo hanyo odahoni hanyo mbaya wa wasuli mahajana ngamsomo juzi mzaza wasuli mahajana kwa wasuli mahajana angalia za mauti za hafula zilio za mauti za hafula halafu mswambia ukana utifurahi mswambia ukana utifurahi ngamjoni huvenu liye yefasiri anniversary
ngamjoni wambia ukana furahi na mwanaho ushindi humsaidia haenjeza maarifa ushindi humfanya mbanongo ikao ngejo humfaidisha duniani na akhira ushindi humsomesa mbando ikao Mwenyezi Mungu ngeradhina furahi mtamane makato parowana bismillah mashallah ileje furahi yazidi mahaba na jitahidi shao kana i programu ya barnamaji ya hao dokana ngo mwana anniversary hija ngo fanyo magato na haiba muziki upare wangu na mjen na bongo joke mwana katunda shioni ngo jokana ke mwana hasa hapara maizi hata bahaino alifu katunja uisoma ngo joke mwana tuo samwedo ya wasili mahakume katunja usoma alifu be ekura da myezo katunja uisoma alafungo paro wangu wajwa jefe anniversary manjalo moti boma chawa bomwana bamzaza wakatuanza baba huwa katuanza mbabaho yatuta shioni haujatona hamu na huzuni hapo yakana sawa ino kutusoma kutuja usome Qur'an na Mwenyezi Mungu shaifura haya mbabaho na mzaza wa anniversary hija ngutamano makatikati na magato na haiba wakatuanza au wangu jirwa kana ngo ufo kubali bomwana kutukubali ngo ufo wa umuri wa hosangu bunguzo wono tinikiwa umuri anniversary hangu ya hija vale mahasabu nguza sanga ile kaburi ya mauti sange ni kurubi yao wewe bahubu mwana deheli hiyo wewe bahubu mwana madeheli sote pia alafu ya anniversary ya hija waunda wandu maufereshi yao mahajana domonzi kana msiba kana hamu na huzuni au kana le kaburi lisangilo karibu ye mauti yao isaikurubia ye mahawasa wanikormo yati unu ya sayavunguza jifainye bila jikome umaruhe bamkinisha ukana kuwa suili botasi shauti furahi nazigelegele upare wandu makado jana una usiku speciali wangu yabo hata ngoma niyo wala watu hufereshi yabo ula ule menguni wallahi bizarre ngoma niyo wangu kujani bushiria sayo kujanambia faiz anniversary happy birthday kujanambia ngoma niyo baraka jamwambia kajajiba kana ngufu hawla wala quwwata illa billah ngoni manio banjambia happy birthday ngoni manio banjambia mahajana domot na ngo jokana ngo ufo yema hayo ya sawa bunguza ibiduke msibani au kana ila mbama hawani kwa rohati unu ya saya bunguza ufikiri hoendao yema haila yabira hufanya hindi osoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya huteleza hindi harume akhira ya hao huteleza hindi hufanya shatu kanangu furahi ujoni mani banja hambi happy birthday hao ye mwanangu janimani banja mfanya anniversary la anniversary ya kweli bomwana deka uhifadhi juzu amma mamaho hautamana na makado hapa Rwanda ni wangu wajua kufereshe anniversary bomwana ndabokana bahainu sangu jo utawaza anniversary bomwana deka husa hujua mbaba na mzaza usomese namna hendo msirini usangu jendo msirini bomwana anniversary mzaza hongu hanzo zigelegele bravo bomwana shoka nangu hubakisho hapo hata maha anniversary ya hoije ngiaji ya hufurahishi ya furahi ya pwezigelegele magatoba ula umuri Mwenyezi Mungu honi kausabunguza yabodo bahanu mzaza hojoka honi sakabalengu hanzo shema haba ya mama na mbabaho hauye manzani wao kana uhoni sa ukane kahono ukana ngawe karibu na Mwenyezi Mungu haona ukana ngo hafili hono msomo wao haona ukana bismillah mashallah tabia na malezi sha ye furaha yahe deka kana muwa huona umuri wao ngo bunguzao na bungu jokane khatari ngawe harama mwendo mwi ye khatari hata ye alifu kutuja wiso hata alhamdu kutajua msome namna lazim kul a'udhu birabbin nas kutajua msome kitajwid namna lazim kul huwa Allah hadu kutajua msome namna lazim za swala mwazi swali ni mporto kuwa namna wakati wa kura halafungo jevo anniversaire happy birthday happy birthday wallahi ngamina manama kuze wangu alafu simonati ya mnaende ni bala ya mbona mjazairi bede sibabu na kaujani fanya umpango atia bala mna anniversary alafu ngudongo kapchire ye furahi rengaye tine wanru do haina mria mbushiri ya happy birthday alafu ngudongo kapchire tarmo statue ya WhatsApp wafareshe ya marhaba jao na umania wala watu mwambie happy birthday alafu tini amna foto
moto sababu kana ngamina hamu timwanzishia armale profile ya WhatsApp ka ngamina hamu bomwanzani wangu wa muzikinio yatirede sababu kana ngo ndabukana ngo ufo timwere mna wanama capture wazililo voila amba bozu yeni huwe ngwane nirengeni capture ilu noniso wanama ukana zindizo wanerea bo anniversary hangu ya haja zililo sababu kana mwero zililo yatirede sababu kana wallahi bo ikusujoka bo mwananzani wangu ya bo Sheikh Naswifu ukana banongo ufo umuringo bungu zao kusujoka bo anniversary hao bo Naswifu ya haja yabweka honi kwa 20 aba hubakisha na 10 ngema 10 ila bwana Naswifu utendeza hindi horendao yema 10 ila mwanashe wangu Naswifu akalema na kazute mbongo za ujwa kama umanza ndo kabisa yema 10 ila bwana Naswifu hufanya hindi mathalan kaba ngawe na 20 na ngawe na ngomira 25 yema habira ila bwana Naswifu hufanya hindi ufadho Qur'ani ngojo namna usome Qur'ani ngodongo shinda wojo osalizo salenza masihu ngosome Qur'ani na Mwenyezi Mungu ngawe tayari malakul mauti ya ujila babanga wepre kuti mwara hata ufurahi unazigelegele bwana simile uhanzo bwana shi wangu mimi le uhanzo tawe hutola uje usome eba anniversary hoija jifanye bila ngebo haja yoshila uchila esha hubahisho wacha hubahiho ulio zisazikiri ye imani ngeje zao yema haya bila ilonzi pia hufanya bwana Naswifu bagojoka na ngofo ngamfo utsinhela usiu shayu de verite wallahi huni kwa umuri unikwa maharmo hatu hapo anniversary haja nema huya sabunguza nema hala sabunguza alafu bwana Naswifu mwanzani wangu ojoka miuhanza ndo nifurahi nivu plezi galigala bango ufo umuri sango bunguzao asha utsinhela usiu bwana Naswifu mkana baraka mwanzani wangu bango ojoka miuhanza ndo kawa na nyiho ngabo ko uhanza bahika nsi bwa mwanda bangami wamili ngozi jondro na neze famu uzijo shanja jani hambe ukana happy birthday mwanashe wangu Naswifu waunje ndo kujilouza deni bahari ngo ufo hauje unimani ebanja njahwerea baba la message na kubushiria mahajana domonte sho mahajana domonte na kubushiria mahajana ono yomengo mwaze dua za impossible yomengo mwaze dua za mbali hatari angali ya anniversary mahajana domonte nguna wenzi na muhata hale yodu akakena ka paramkinishia ukana haina mrasani kwa maharmu hate mrabo kana nguna bariko umuri wa hao yode dua bwana Naswifu na hobele nguna barike umuri wa hao nguna babarike mahaya hao shama hajana domonti zon dua kakejajo pare impossible wanzishiwa mahakume ngo ufoma hakume 15 ngo ufoma hakume ya mitano wanzishwa majana ngo ufoma mahajana kana ka uparengezo la kana ka promote mrubariki ya mru kamnguna barike mahaya hao ujuma ufurahisha Mwenyezi Mungu juma uhonra raha furaha na raha deheli shama hajana domonti mahamajana maili domonti yodu wakao hizo zonongo za impossible kabati okana mrudenjezwa mrubarikiwa uye mahaya mwanadamu yakana baraka mrafurahisho hao afurahishe dini afurahisha Mungu afurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hajana domonti na bala ngofu alafu merci beaucoup anniversary namje wallahi fikiri ba min chamba betizi chamba ngamrejezo wallahi fikiri ndo babala haina wakati waja ufurahiwa parawando happy birthday wala wahubushiria hola ila tafsiri ukana wala ngofo yani nsuta nambe ukana ngwajibio ukana ngofo sheke ngaranzo ni tafsiri imana ya ho kweli wala ngofo alafu ngoringo ni furahi banganifu ngoni pulazi gelegele banganifu ya wa mahaba kunanza uniyenga zonongo zanda kawonanza bomana banaba hayina basa wasuli 20 ibala ema 10 ema 20 ema 10 bira yehufanya armu eti wao yehorenda huteleza hindi yeba ina hao na Mwenyezi Mungu ungaweje relation na Mungu abaye no mkana baraka bango ujokaze mauti ngizo afula ngono kaina uchunga matongo ufa wando nduni uzisa yehujifanya bila mahila bira jifanya bila mkana baraka happy birthday anniversary mahajana domonti we uhambio mahajana domonti woka tuhanza wala yodua ya bodugale ya uhanzo ngona bariki umuri wa hahobo mwana ngona bariki umuri wa hahobo mwana mahango na mrubo meladua ngwe mbariki shadua yokanari ubakishata mahajana maile hiyo ndabu hiyo sanzi kana ka uporo badili hiyo sasa hizo sanzi harawe jajarmo wetu
wakudona uparisa wandu waishi mama sheshar mwatiun shawahansi tarehe njema wandu toka juma waishele mtu toka juma waishele haula umuri ubarikiwa hayenshi mama mishashi shawandu kwa japarwa diwaza wandu todo waisha wandu todo nazar shif babu wandu kwa waishi mama waswili mami waishi mama njiba yekawa fu wandu to wadiwaza hawandu wadu waishele ya nambi alafu lamha ndaka na baraka ya anniversary yao ya hija utifurahi kana msiba bango ufo ila mahawani kiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isaivunguza jifainye bila ngawe tayari malakul mauta ya hija ye mahabira ila hufanya ye imani yenjeza ivunguza ngawe karibu na Mwenyezi Mungu mrujifanya bila baizo ishode sharibi arumuwete uno akauparisa mramba alhamdulillah ufurahi sheka ujiundukana ye mahabira ila ngahuka ya juma ufanya nai hata haba hainu ngwa juma ufanya nai ye mahabira ila kuja ka ujua usoma Qur'an hata haba hainu kutuja usoma Qur'an ye mahabira ila kuja ka ujua swala za masi ufanya na hirini hata haba hainu kutuja swala za ufanya na hirini ye mahaila bira ila haba usoma Qur'an kujahana gu ya Qur'ani kujahana gu ya usoma Qur'an na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja ka ujua huisoma wala kutina bezwe kutina gu ya ukana utahe ujua Qur'an na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye mahabira ila kuja ka udeshila darasa za dini hata haba hainu kutina bezwe udeshila zongo za dini ngozi juu halafu anniversary ya hongo ijo wallah happy birthday anniversary kufude samahani ile kalima sha wallahi kuhide tena kuhide anniversary ngo furahi ye mahabira ila ibiri nayi ngozi juu ndo kai hubiri ya nayi baina ya ho na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baina ya haho ni akhira ya haho baina ya haho no kaburi ni haho baina ya haho ni ntwakia ya haho halafu ngo furahi bo muri wa sapunguza ufao ngo ufo ye mahaya punguza pale kema hapunguza bumbaba pale ye kiyama isange karibu usaumuru wa ngo punguzao malakul mauti ngo nziani halafu ngo furahi na hapo ngo juo nroke mahaila ibiri naye imani kejenjeza mahaba ya Mwenyezi Mungu kajenjeza mahaba ya Qur'an kajenjeza mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kajenjeza mahaba ya Qur'an kajenjeza pia halafu ngo furahi umana anniversary ngoma ni wandu bakwaje ubushira mahajan yebwaje mahaila ujoka na ibiri naye ndoka na baraka kutujikome maroha shango po wandu na mje mnibujushule banganifo abo ntujua n'importe quoi bombaba alafu yode ni message mnakautana mwambie nukana na msona risomesho wana hatu yefasiri anniversary yako ili nariwa benulie boma anniversary ya hija mruji fanya bila mruji kome hamaruha mruji uzisa hokaburini titeleza hindri baba la kema wa anniversary saija wala umuri Mwenyezi Mungu yakunika usaupunguza yemba hawa sawani kwa muhati unu yasabunguza kwanza kujanza ngolindwa ufe ngotujana malakul mauti wewe uhimila hafula helini pia malakul mauti bomana weka dola yekaji mnuno yekaji ulumad yekaji mtiti yekaji mhu yekaji tajiri yekaji masiki yekaji anniversary na anniversary yemaha yasayapunguza yahisa ngujilo hafula nalbenilo wana helio shamzi wa mrati jobakshana na mporto kwa happy birthday happy anniversary majana juma na Mwenyezi Mungu sababu watanganya wanaume na wanawashe sababu wapanya magato na mana muziki sababu wendo warengelete li na restaurant sababu warengauze salo za hawatanganya bala wangongwa juma uweza Mwenyezi Mungu na ufanya maaswi la haula wala quwwata illa billah maaswi nabo ya jabala mtashiani kabala langu ufo ujamwana daba nabo wallahi yode reality bodo kweli yajona kana bale bango tofurahi nabo ngo ufo kutina hata shaka ukane maha yao yatayapunguza kutina hata shaka ngo ufo alafu hizo ndongo za ufurahi bufao ndo furahi Mungu ya uhansi na mwata umahauna wajawangeza mahishirini waparse imani yazidi ya mahaba yaho na Mungu yazidi ya mahaba yaho na akhira yazidi shange mkinisha wakahata banu ya akhira kutusofikiri hata wallahi kutusofikiri hata ngono ze mauti za hafula kutujikomea maru sha anniversaire lafu zole ze habari yabo ziubakia nsiforce
Umana anniversary ya haja para wandu mjemfete bufao ula umuri Mwenyezi Mungu yasauni kaubunguzao yala maha waninkiwa yasaya bunguza wapare mjemfete wakana baraka yonga zihureje hiyo lino amba ukana kiswa haina mwenzake lino beshelea ya mwanahu anniversary ya haja ndawa pare wandu hule magato na jao uje mfete na bungo joke mwana kuti namba nongo wa mwa mwandisiza harume akhira ya hai bar mana satimize mama hasanga idao hata bakatujo usomata hata bali hata kudumbalia we mwenesa umhimisa bala yaone namna uswali bali kudezifa nafu mpare ndio anniversary para furahi bufao andoka mimi nsina uparo bushuri ya anniversary minga mimi uhanza na mina hamu na mina huzuni wakana umuru wa hosa ubunguza nuhanza amwambokana jifanye bila bas zonizo nyuhambi ni block kabisa hata problem sina kanzi na hata problem walaika uono happy birthday ija ndukana hamu baba la mwananyola waweze kizoza ino mwenza kilo umuru wa hosa ubunguza mwambia muzi sakabo yeufanya ema habira ile hubiriliaje yeukadimisha hindi harumedini yeukadimisha hindi wakaburini huenda ambana ndukana msiba na fuizo deze habari namba ukana kiswa ya haina mwenza akili au bamjelezo naye zinambabani zonrabo kutuhufa umuru wako kujabunguza ngejezao usahengeza ukawanzishwa mahishiri na bahara ndo bahishi na mita la hawla wala quwwata illa billah.